Shalom. Saohagölö ginötö nibe'e khöma oleh pembawa acara dan fatua lö mabaso laporan pelayanan sekaligus pembacaan sejarah atau riwayat berdiri Gereja Baptis Sakti andre, ba sofanoan kusumangima Bapak Pendeta KGBI wilayah Sumatera Utara Riau, sekaligus pengkhotbah ibadah jemaat andre, dan nikusumangima ira satuama si no mafa'ema sura, pihak pemerintah, dan ira satuama si no erege tödö göi wangotomosi nahia wangandrö andre, nikusumangima, dan si manö da ama ina si no mafahede mafefu satua iraono, nikusumangima, dan töra warga jemaat, secara khusus Gereja Baptis Sakti Tulubaho, nikusumangima, ba fatua lö ubaso, de, ba furi uji ohoi ta shalom. Shalom. Dan awal dulu, dan made na dulu na perbeli-beli da baso karena terganggu kacamata ba sinar haji makane. Ya, tahu kita follow dulu laporan gereja. Gereja Baptis Sakti Tulubaho diawali dengan satu kerinduan dan kehausan akan firman Allah yang sudah tertanam di dalam hati beberapa anggota keluarga yang sekarang sudah menjadi anggota jemaat Gereja Baptis Sakti. Kerinduan ini menjadi nyata ketika kami bertemu dengan beberapa orang hamba Tuhan yang pada waktu itu mengambil bagian dalam pelayanan holistik melayani atau HIM, yaitu satu yayasan yang ada di bawah naungan Kerapatan Gereja Baptis Indonesia, KGBI. Pada tanggal 14 Februari 2006, atau 14 2 2006, tim dari Holistik Indonesia Melayani, HIM, atas permintaan kami datang berkunjung di Desa Tulubaho untuk melihat langsung keadaan dan kesiapan kami dalam pelayanan melalui pelayanan kebaktian rumah tangga dan juga kebaktian kebangunan rohani dan pelayanan yang terus-menerus berkelanjutan, maka dengan semangat jemaat yang sudah mengambil keputusan untuk bergabung membuat satu tempat ibadah sederhana. Dan puji Tuhan, pada tanggal 24 September atau 24 mbawa si 9 2006, bisa kami tempati sampai sekarang, walaupun sudah dibaharui. Berikutnya, beberapa orang hamba Tuhan yang sudah melayani kami dari KGBI adalah Pendeta Agustinus Aumbas dari Palu, Pendeta Yonata Banea dari Maluku, Pendeta Wendel Spangkola almarhum dari Manado, Bapak Sanetena Baru dari Baptis Watas Tiga, dan Pendeta Yulianus Gulen sekaligus Ketua Rayon Kepulauan Nias, dan Pendeta Oneke Sijega, Koordinator Wilayah Sumatera Utara, dan sekarang sudah habis periode. Dan Ketua Umum KGBI, Roni Welo, MTh, yang sekarang sudah pensiun. Pada bulan November 2009, menyempatkan diri untuk melayani dan melihat langsung pelayanan KGBI di Desa Tulubaho ini. Melalui pelayanan hamba-hamba Tuhan ini, kami diteguhkan dalam keputusan yang jelas mengikut Yesus, dan rohani kami semakin bertumbuh lewat pengenalan akan firman Tuhan. Holistik Indonesia Melayani atau HIM, selain melayani kami dari segi rohani juga, dari segi pelayanan jasmani telah kami rasakan, yaitu pada bulan November 2006 atau bawa si 1 2006, orang kulit putih dari Amerika menginjakkan kaki di Desa Tulubaho ini untuk melakukan pelayanan penginjilan KKR atau kebaktian kebangunan rohani, juga disertai dengan pengobatan gratis kepada kepada seluruh masyarakat di Desa Tulubaho dan sekitarnya. Selanjutnya, Holistik Indonesia Melayani menolong sebagian anggota jemaat dan masyarakat Desa Tulubaho dalam bantuan renovasi perumahan akibat gempa tanggal 28 Maret 2005. Terakhir, jemaat dibantu dalam meningkatkan ekonomi adalah bantuan modal usaha kecil, dan itu sangat menyentuh kebutuhan jemaat KGB Sehati Tulubaho. Berikutnya, Gereja Baptis Sehati Tulubaho dimulai dengan empat kepala keluarga, yaitu Ama Ina Peter Halawa beserta anak-anak, Ina Siapa Halawa beserta anak, Ina Noti Halawa almarhum beserta anak, Ama Ina Niskar Halawa beserta anak. Dan puji Tuhan, sampai sekarang ini telah bertambah menjadi 35 kepala keluarga dengan jumlah jiwa 176 orang, dan yang masih aktif 26 KK, jiwa 132 orang. Berdasarkan perkembangan pelayanan ini, maka Badan Pengurus KGBI di Manado melalui penanggung jawab KGBI Rayon Kepulauan Nias meminta kepada BP KGBI untuk mengorganisasikan. Minggu tanggal 18 Juli atau felewalu bawa si fitu 2020, tim pembimbingan pengorganisasian tiba di Gereja Baptis Sehati, melihat langsung serta memberikan beberapa petunjuk dan syarat gereja yang layak untuk diorganisasikan. Selanjutnya, setelah bertemu dengan tim pengorganisasian, maka jemaat bersama dengan badan pengurus gereja sepakat untuk menerima dan siap melaksanakan tanggung jawab sebagai gereja setempat, sehingga tanggal 26 bawa si siwa 2020 diorganisasikan oleh Pendeta Onekes Zega, M.Th., Koordinator Wilayah Sumatera Utara Riau. Berikutnya, selain itu, jemaat melihat situasi bangunan lama tidak layak dipakai untuk beribadah. Oleh karena masih keadaan darurat, maka badan pengurus gereja bersama warga jemaat Gereja Baptis Sehati sepakat untuk memperbaharui kembali dan sampai hari ini masih belum selesai. Dengan kerendahan hati, kami seluruh warga jemaat memohon dukungan doa Bapak Ibu, saudara-saudari untuk selanjutnya. Berikutnya, khusus untuk acara ulang tahun ke-17 Gereja Baptis Sehati Tulubaho, 24 September 2006, 24 September 2023. Kami minta dengan hormat Bapak Pendeta Yulianus Gulö, S.Th., Ketua Wilayah KGB Sumatera Utara Riau, memimpin langsung doa syukuran ke-17 tahun KGB Sehati Tulubaho. Demikian laporan pelayanan ini. Doa kami supaya lewat acara syukuran ulang tahun ke-17 Gereja Baptis Sehati, jemaat semakin giat dalam pekerjaan Tuhan dan hidup sesuai firman Tuhan, sehingga bisa menjadi berkat bagi masyarakat di sekitar gereja ini. Tuhan Yesus memberkati. Matohugö wombaso sejarah mulainya Gereja Baptis Sehati bakha ba Tulubaho andre. Tafondrondrongo, omasi ndra'aga na lahaogö tana-tana dan dödöma iraono, iraono si ide-ide si lö si tumbu ba ginötö da'ö. Sejarah Gereja Baptis Sehati, Kerapatan Gereja Baptis Indonesia, KGBI. Pertama, survei lokasi tempat gereja tanggal 24 bawa si dua 2006 oleh Pendeta Yulianus Gulö, S.Th., Pendeta Wendel Spangkola almarhum, S.Th., Pendeta Yonata Bania, S.Th., anggota tim Holistik Melayani, HIM, dan Seda Minar Baru, dan dihadiri oleh pemerintah Desa Tulubaho. Satu, Kades Tulu Balo, Tanginangö Giawa atau Ama Ngofan Giawa. Dua, Sekdes Alfiterman Halawa Tolomanö. Aparat. Dan empat, Ketua RW 1, RW 2. Lima, Ketua RT 1 sampai 6. Dan tokoh agama, BNKP Tulu Baho, GPdI Immanuel Tulu Baho, GPI Sisarahili Orahua, BNKP Sisarahili Runa. Tujuh, tokoh masyarakat Desa Tulu Baho, tokoh pemuda Desa Tulu Baho, tim penggerak PKK Desa Tulu Baho. Kedua, pembukaan PA tanggal 1 mbawa si 3 2026, hari Rabu Bongi, di rumah Ama Fiterman Halawa. Ketiga, pembukaan kebaktian strip pemasangan merek gereja, Pos PI, pelayanan KGBI Desa Tulu Baho. Tanggal 5 mbawa si 3 2026, oleh Pendeta Yonatan Banea, STH. Dihadiri oleh pemerintah Desa Tulu Baho, gereja tetangga yang menghadiri pada waktu itu. Sara, BNKP Tulu Baho. Dua, GPdI Immanuel Tulu Baho, GPI Sisarahili Orahua. Empat, BNKP Sisarahili Runa. Keempat, pembukaan ibadah sekolah minggu atau SM tanggal 14 mbawa si 3 2026, fa'amate Yesu, oleh pengurus Gereja Baptis Toaka Tiga Sanötöna Waruwu, Ama Arif. Kelima, pelaksanaan KKR, Kebaktian Kebangunan Rohani, tanggal 25 mbawa si 5 2026 di Gereja GPI Sisarahili Orahua, oleh Pendeta Agustinus Aumbas, STH, Pendeta Wendel Pangkola, STH almarhum, Pendeta Yonatan Banea, STH. Keenam, pembukaan ibadah pagi tanggal 4 mbawa si 6 2026, pengkhotbah Pendeta Yonatan Banea, STH. Ketujuh, peletakan batu pertama gereja, Gereja Sinode Tatuzugö Sinolomanö. Hari tanggal Selasa, 6 mbawa si 6 2026, oleh Pendeta Agustinus Aumbas, STH, Pendeta Wendel Pangkola, STH almarhum, Pendeta Yonatan Banea, STH. Yang menghadiri pada waktu itu, Gereja Sisarahili Orahua, Pendeta Jemaat Ama Surito Duru, Pendeta Muda Ama Suriani Duru, Pendeta Baza Aro Halawa Ama Fisi, Guru Jemaat Ama Peri Halawa. BNKP Tulu Baho, mantan Guru Jemaat Ama Yurulias Duru. Satuan Niha Keriso Ama Risana Giawa. Moroi ba GPdI Immanuel Tulu Baho, heŵa'ae na lö lafake gereja danö soi ba ginötö si no lumalö. Yaitu Gembala Fanolo Giawa Ama Wina, dan Wakil Gembala Ama Ali Giawa. Moroi ba GPI Tulu Baho, si tou ba Zinga Ma'u, Guru Jemaat Ama Meliana Duru, dan Sekretaris Jemaat Ama Saleh Giawa. Pemerintah Desa Tulu Baho yang menghadiri, satu, Kades Ama Nova Giawa, Sekdes Ama Fiterman Halawa, Ketua LKMD Amoni Giawa atau Ama Nirma, mantan aparat Ama Liana Duru almarhum, Linmas Sibayahaogö Duru, Ketua RT 1 irugi 6, RT 1 Ama Edi Giawa, RT 2 Ama Api Giawa, RT 3 Ama Jerni Duru, RT 4 Ama Harapan Halawa, RT 5 Ama Yarima Halawa, RT 6 Sibayatema Giawa. Ketua RW 1 dan RW 2. Ketua lingkungan Ama Yurulias Duru. Kedelapan, pemasangan pondasi tanggal 4 mbawa si 7 2006. Kesembilan, tanggal baptisan jemaat pertama di Gunungsitoli atau Pantai Fodo, tanggal 25 mbawa si 7, 2006. Yang dibaptis pada waktu itu, yang pertama kali. Sara, Tolomanö Halawa, Ama Fiter, Saida La'ia, Ina Fiter, Arosakhi Halawa, Ama Niska, Sa'adi Ami La'ia, Ina Niska, Nodilia Halawa almarhum, Fa'asökhi Nduru Ama Fitri, Nilia Halawa Ina Fitri, Nasiapa Halawa Ama Köri, Sisania Halawa, dan 10 Anima Halawa, dan 11 Nasigö Duru Ama Serli, dan 12 Antonius Halawa. Ke-10, doa syukuran gereja atau fosawa darurat si oföna khöda ba gereja andre, ya'ia nitödöda dania ba zi ma'ökhö andre. Minggu 24 mbawa si 9, 2006. Oleh Pendeta Yulianus Gulö, STH, Pendeta Agustinus Maubas, STH, Tim Holistik, Yoti Kasela, STH. Gereja tetangga yang menghadiri. Sara, Gereja Baptis Watas Tiga. Dua, GPI Sisarahini Orahua. Tölu, BNKP Sisarahini Huruna. Öfa, BNKP Tulumbaho. Lima, GPDI Immanuel Tulumbaho. Önö, GPI Tulumbaho. Fitu, Katolik Iliusö. Walu, GPDI Marturia Tulumbaho. Ke-11, kedatangan tim IBI atau Injil Baptis Indonesia di Gereja Baptis Sehati Tulumbaho, tanggal 3 mbawa si 11, 2006, toröi ira ba nomo dalifusöda Ina Yari Duru. Tujuan membawa pengobatan gratis, kebaktian kebangunan rohani atau KKR. Jumlah tim dari luar negeri atau Amerika, 6 ndamatua ba dalima ndalawe, ba atora 11 niha. Ke-12, pengorganisasian Gereja Baptis Sehati Tulumbaho, tanggal 16 mbawa si 9, 2010, oleh Pendeta Onekesi Jega, MTH, Pendeta Yulianus Gulö, STH, yang dihadiri oleh sara, mewakili Camat Lölömatua, dua, Kades Tulumbaho, Yasökhi Nduru Ama Setia, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Nias Selatan, Sojanolo Duru Ama Paska, Kepala Sekolah SD 071197 Sisarahili Sadarman Halawa Ama Tati, Sekdes Sisarahili Foaroka Keyawa Ama Serius. Gereja yang menghadiri, sara, Baptis Watas Tiga, Baptis Sehati Tumörifaga, Baptis Bukit Sion, Baptis Agape Lahewa, Baptis Batera Hibadalu, GPDI Marturia, GPI Sisarahini Orahua, BNKP Sisarahini Huruna, BNKP Tulumbaho, GPDI Immanuel Tulumbaho, GPI Tulumbaho. Penanggung jawab pelayanan mulai tanggal tahun 2006 irugi 2009, Arosökhi Halawa Ama Niska. Gembala jemaat mulai tahun 2010 setelah pengorganisasian irugi tahun 2014, gembala jemaat Arosökhi Halawa. Pembantu gembala, i'otarai tahun 2015 irugi 2021, Sökhini Giawa Ama Yafe. Gembala jemaat tahun 2021 irugi 23, Arosökhi Halawa. Simanö ua laporan pelayanan sekaligus pembacaan riwayat sejarah gereja dan tesuno Zo'aya. Haleluya. Pangawuli ba zolohe pecah.